Киһини дьикти абылыыр күүстээх, ураты кэрэ айылҕалаах, уутуйан үөскээбит табалаах хотугу кыраай сиригэр амарах анаалаах, күүстээх айылгылаах, үтүө үлэһит, хоһуун дьонноох, Үрэн хоһуун дойдутугар, Өлөөн эбэ үрдүк туонатыгар улуус төрүттэммитэ быйыл 90 сылын томтойо туолла. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр Өлөөн эбэҥки национальнай улууһа саамай киэҥ, улахан сирдээҕинэн уонна биир аҕыйах нэһилиэнньэлээх пууннааҕынан биллэр. Өлөөн өрүс үрдүгэр турар Кирбэй эбэҥки национальнай нэһилиэгэр Харыйалаах бөһүөлэгэр 800 кэриҥэ киһи олорор. Нэһилиэнньэ улахан аҥара төрүт олохтоохтор, эбэҥкилэр буолаллар. Манна бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх Саха Республикатын норуот маастара, биһиги уруккаттан билэр киһибит Надежда Павловна Колодезникова олорор. Надежда Павловна Колодезниковабын Өлөөн улууһугар Харыйалаах бөһүөлэгэр төрөөбүтүм. Оттон киһини өйдүүр буолуохпуттан дьоннорум табаһыт буоланнар наар табаҕа сылдьан дьахтар иистэнэр, эр киһи табатын батыһан тахсар, наар табаны күөйэр. Онтон дьахталлар буоллаҕына ийэм аах холобур куруук тирии имитэ, куруук иҥиир хапхата олорор буолааччылар уонна наар харыы имитэн, тыс имитэн ону көрөн улааппыт буоламмын оттон ийэбин батыһаммын иистэнэргэ үөрэммитим уонна кини кырыйан биэрэрин тигэр этим. Онтон бу оҕуруоҕа кэлин оскуолаҕа эмиэ туруу-туруогар эҥин кыратык үөрэппиттэрэ ол кэнниттэн эмиэ бу бэйэм дьарыктанан хобби курдук үөрэнэммин быыстапкаларга кыттабын. Билигин маастар буолбутум, онтон норуот маастара буоллум хахайрыгар. Уонна бэйэм буоллаҕына ийэбиттэн наар үөрэммит буоламмын, бу ийэм тугу дьарыктаммытын барытын илдьэ сылдьабын уонна бу ансамбльга эҥин дьарыктанар кыргыттар бары тэҥҥэ үлэлиибит, оҥоробут, бэйэ-бэйэбитигэр уопут атастаһан уонна эдэрдэргэ эмиэ маастар-кылаастарын көрдөрөбүт. Уонна ансамбль этнофольклорный ансамбллаахпыт народнай. Бастакы эбэҥкилэртэн мелодист Дакала Надежда Петровна төрүттээбитэ. Онно халайааччынан миигин анаабыта, онтон билигин Лыскаева Любовь Ильинична халайа сылдьар. Оннуттан эбэҥки киһитэ айаҥҥа иистэнэ олорон хайаан даҕаны ыллааччылар. Ону биһиги били эбэҥкилэр буоламмыт эбэҥкилии ыллааччыбыт. Ҥэҥнэһиммаалыгар дуби унтагар витэттэкипби Этэннигуй чэчиллэ, этэннигу эруктала. Олангу дейҥалалыдуби, коколол битэттэкипби. Этэннигуй чэчиллэ, этэннигу эруктала. Мин кэргэним Колодезников Конан Иннокентьевич Таатта улууһун Уус Таатта бөһүөлэгэр төрөөн-үөскээн 10 оҕолоох ыаллартан төрүттээх. Бэйэтэ зоотехник үөрэхтээх, техникумҥа үөрэнэ сылдьаммыт, холбоһоммут, манна кэлэммит олохсуйан, иккиэн таба иитэр ыстаадаҕа үлэлээбиппит, оҕолорбутун илдьэ сылдьыбыппыт. Кыргыттарбыт 2-3 саастаахтарыгар көһөн тахсыбыппыт. Кини зоотехник этэ. Мин буоллаҕына зоотехникка үлэлии сылдьыбытым, эмиэ хопхуоска. Онто үбэлэһэн бараммыт тыаҕа тахсан үлэлиэххэ диэммит уолбут онтон уол оҕоломмуппут. Онто уолбут 6 ыйыгар дылы бөһүөлэккэ олорон барааммыт март ыйга ыллыбыт даҕаны эмиэ көһөн тахсыбыппыт уонна Кыра кыыстаммыппыт, 2000 сыллаахха ол кыыспытын эмиэ илдьэ сылдьыбыппыт, онтон 2008 сылга һиэннэнэн барааммыт һиэммитин илдьэ сылдьыбыппыт, билигин һиэннэрбитин кыбынан бурааҥҥа, моторга тыаҕа илдьэ сылдьабыт. Оҕо айылҕаны кытта ситимнээх буолуохтаах диэн уонна оттон ыстаадалар чугас кэллэхтэринэ эмиэ оҕолорбутун кытта наар табаларга бараммыт таба кутун иҥэрэр туһугар эмиэ сылдьабыт. Улахан кыыспыт Дора Конановна Халдатова билигин биэс оҕолоохтор. Күтүөппүт Иван Александрович Солдатов бэйэ дьыалатынан дьарыктанар. Кыыспыт социальнай управлениеҕа үлэлиир. Улахан ийэммит онус кылаас, онтон кыра уол хаамай кыралара детсад оҕолоро. Да, онто уолбут Кирилл Кононович билигин порка үлэлии сылдьар, бэйэтин бастакы үөрэҕэ тутуу үөрэхтээҕэ, онтон билигин порка полосаны көрөр көрөөччү технигынан үлэлии сылдьар, семьялаах, икки оҕолоох, Арылхан иккис кылааска үөрэнэр уонна кыыһа 5 саастаах кэргэнэ Евдокия Леонидовна учуутал. Онтон кыра кыыс Евдокия Кононовна билигин олохтоох Өлөөн администрациятыгар байыаннай учуокка үлэлии сылдьар, биир уоллаах, үс аастаах уонна бары оҕолорбут бу дойдуга хаалан бэйэлэрин улуустарыгар үлэлии-хамныы сылдьаллар уонна оттон дьон тэҥинэн, дьон иһэринэн бары иллээхтик, эйэлээхтик олоробут уонна күтүөппүт Иван Александрович уолбут, аҕабыт бултуур буоланнар отто бу таҥас-сап бэйэбит аспытын булунан олоробут. Отто биһиги удьуор табаһыт Христофоровтар династияларын сыдьааннара буоларбытынан убайым Христофоров Прокопий Павлович табаһыт буолан кини аатынан илдьэ сылдьар бэйэбит эмиэ чааһынай табалардаахпыт. Оттон онтубутун Иванов Егор Дмитриевич ыстаадатыгар туталлар. Уонна оттон таба элбииригэр баҕарабын, табаһыт сыдьаана буоларын быһыытынан уонна оттон племенной хаһаайыстыба быһыытынан сыл аайы таба атыылаһаллар уонна племенной хаһаайыстыба хайаан даҕаны атыылыахтаах диэн Алдаҥҥа атыылаабыттара таба былырыын муойканы уонна быйыл Усть-Янаттан эмиэ 150 төбөнү атыылаһан аҕаллылар. Онон биһиги табабыт улуус табабыт баар буоллаҕына Өлөөн эбэҥки улууһа диэн аатырыахпыт уонна табабыт баарын тухары сырыйыа кэлэ туруоҕа. Онон дьэ иистэнэммит биһиги араас таһымнаах быыстапкаларга кыттарга бэлэммит. Отто көс норуот буоларбыт быһыытынан биһиэнэ барыта таба тириититтэн, харыытыттан, таҥаһыттан оҥоһуллар буолан, үйэлэри уҥуордаан ханна да бүппэккэ, быраҕыллыбакка чуобат илдьэ сырыттахха баар буолар. Ол курдук ити оҕуруолаах таба сирэйин оҕуруолара уонна ити ыҥыыр моойугар иилиллэр оҕуруолар барыта эмиэ тус сыаллаах оҥоһуллаллар. Холобур, ити оҕуруо бытырыыһыгар бытырыыстаах дьону таба тыыннаҕына ичи хамныыр, ол хамнаатаҕына күүлэмээн уонна кумаар олорбот, эмиэ харыстыыр суолталаах. Онтон ичи ыҥыыр моойугар баайыллар оҕуруо быа ичи ардах түһэн тириитин ытыппатын диэн эмиэ ичи кыбыс кытаанахтык тартахха ардахтан эмиэ көмүскүүр, онон барыта ыһыаллаах-оруктаах. Биһиги бу ураһан 2012 сыллаахха туттубуппут. Глава олаҕана баһылык Николаев Прокопий Романович биһиэхэ маннык оҥорон эрэбит диэн проект оҥорбуппутугар хаччыннан көмөлөспүтэ. Онон кэргэним соседпыт Александр Николаевичтыын бараннар Өлөөн Өлөөнтөн бу отуттан тахса ураһаны быһан аҕалбыттара уонна бу биир айын түөт буоланнар туппуттара. Уолум көмөлөспүтэ уонна күтүөппүт. Бу манна биһиги хайын олоробут. Ураһа дьиэ хайын итиигэ хөрүүн буолар уонна манна элбэх киһи киирэн ааспыта, ыалдьыттар, суруйааччылар манна ритуал ыытарга наһаа табыгастаах эбит дии санаатым уонна оҕолор манна кэлэннэр бу туттар эптэри музей курдук бу ууруллан турдаҕына кэлэннэр НПК-ҕа доклад суруйалларыгар кыттарга бэлэмнэнэллэр уонна оттон ситиһиилэрдээхтэр. Таба тириитин Тыһын аан бастаан хүлэртэн аҕалаан хаачыстыбалаахтык оҥордоххо барыта үчүгэй таҥас тахсар. Онтон онтон хатарыыта, имитиитэ барыта бэйэбит айылҕаттан ылбыт эмэх эмэх эмэхпитинэн имиллэр, кыһыл эмэҕинэн уонна тымтыгынан тыыран тиийдэх тиирэн Хатардахха тыс туох имиллимтиэ буолар уонна аһары хаппат. Киэн туттабын бу дьонум маллара баччааҥҥа дылы баалларынан уонна ити туох баар барыта ити өмүксэҕэ хааланарын курдук хубурхай гына оҥороллор уонна табаҕа ыырдаһыдьарга табыгастаах буоллун диэн. Уонна бу иикээптиин, чымка эҥин барытын бу былыргылыы моһуоннаан оҥорбуппут. Уонна то бу үлэни көрдөрөөрү бу бүгүн таһааран олоробут. Дьоннор кэллэхтэринэ маннык кэпсиибит, ипсиибит. Ыстаадаҕа көһө сылдьар киһи барытын бэйэтэ оҥостор ол курдук оҕолорбутун били уһун айаҥҥа бэл көһөр гыннахха маннык ырдыыр табар бүтэр олордон баран маннык муоһунан баайабыт. Бу таба муоһун хайытан баран ман икки икки өттүтүгэр оҕону маннык туттаран баайаллар. Манна оҕоҕо ман уһун өттүк ууруллар, көхсүтүгэр эмиэ уонна кумалаанынан туттаран маннык баайан кээҕ маны тимэхтииниттэ уонна маны быаларынан тартардаххына оҕо ханна да хамсаабат. Уонна таба бэйэтэ эмиэ үөрэнэр оҕо хайда иҥнэҥниириттэн оннук көннөстөн хааман иһэр буолааччылар. Таба үрдээх өйдөөх бу эмиэ барыта туохтан аныгы кэлээскэни холбуйар бу холобур. Онтон билиҥҥи оҕолор барыта балоневай таҥаһынан билигин онну холбулунна. Онтон биһиги буоллаҕына урут таҥас кырыымчыгар даҕаны бу маннык тугут тириитинэн бу арбаҕас тигэн бу уже уон оҕо кэппитэ буолуо. Хаарбахтаабакка этиэххэ сөп бу. Төһө даҕаны маннык түүтэ түспүтүн иһин маны кумаар дьөлө иһиэбэт, оҕолор чэпчэки диэнни хайыны быһа кэтэ сылдьааччылар. Олох устааччыта суохтар. Комбинезон курдук олох туохха тыал да киирбэт, кумаар да иһиэбэт диэн. Ол иһин олох устубакка кэтээччилэр. Онтон бу инэбин кытта бэйэбит тикпиппит. Мин эдэр хаҥас оскуоланы бүтэрбитим кэннэ билигин кыыһым үҥкүүлээри гыннаҕына иһин биир кэтэ турар. Төһө да түүтэ туохтаатар иһин биир ичигэһи тутар. Уонна буоллаҕына бу инэбэр бу инэтиттэн эмиэ хаалбыт мельхиор бөҕөх уонна бу туох моойго иилинэр туох син эрэ буолла. Бу маны буоллаҕына бу маҥхатаарбыт аалбыппыт. Это маны иньэм биирдэ эмит кэтэр этэ. Ыһыахтарга эҥин уонна дэҥ ылан маннык Тыа тыа эмээхсинэ тыа киһитэ буоларынан ыалдьыттар эҥин кэллэхтэринэ киэргэнэн олорооччу маны кэппитинэн онон хайда эрэ били иньэм кута баар курдук маны көрдөхпүнэ уонна ол иһин ханна да быыс бычыгыраппаккабын уура сылдьабын. «Сокровище Севера» диэн биллэр быыстапкаҕа аан бастакытын үрдүк ситиһиилэнэн баран Надежда Павловна салгыы араас таһымнаах тэрээһиннэргэ куруук көтүппэккэ кыттар буолбут. Кини илиитин сылааһынан тигиллибит, оҥоһуллубут бастыҥ үлэлэрин эһиги болҕомтоҕутугар таһаарабыт. 2010 сыллаахха аан дойду таһымнаах быыстапкаҕа Москва куоракка «Сокровище Севера» диэн быыстапкаҕа кыттаарыбын иистэммит үлэлэрим тураллар. Бастакы үлэлэрим буолан наһаа харыстыыбын уонна убаастыыбын. Кинилэр миигин норуот маастарыгар тиийэ үүннэрдилэр. Ити барыта табалаах буолан, табаҕа үлэлээбит буоламмын, онон табабын, табам кутун дириҥник үрэхпэр иҥэрэ сылдьабын. Уонна оттон дьахтар киһи хайаан даҕаны иистэннэҕинэ сатанар. Ол ииһи кыргыттарбытыгар, оҕолорбутугар эмиэ тиэрдэ сатыыбыт. Билигин Судот диэн баар оскуолалар оскуолаҕа онно дьарыктаналлар. Үрдээх үчүгэй преподавателлэр үөрэтэллэр оҕолору. Уонна оттон дьахтар киһи аһын буһарарын бу тугун отуутун ыккардытыгар хаама сылдьан куруук иннэлээх үүтүгүн тута сылдьааччылар инньэбитаах. Ону кыратык да уурдахтарына мин ийэм уурдаҕына дьэ үүрэн тиэмин ыламмын тигэммин эмиэ кыратык дьарыллар буолааччыбын. Уонна баҕалаах киһи хайаан да оннук тыытан көрөн үөрэнэр эбит. Тыып тыыппатаххына да тыып тыытыллыбат үөрэммэккин баата. Бу биһиги кэтэри Тигэр өҥмүт үксүн хара, маҕан уонна халлаан күөх сырдыга хараҥата буолар. Ити эмиэ үөһээ айыылары уонна аллараа дойду туоҕун кытта ситимнээх уонна бу үксүтүн бу элбэх төгүрүктэри оҥоробут. Бу эмиэ били олох эргиирэ диэн. Уонна оскуолаҕа сырыттахпытына эдьиийим Хоя Кирилловна эмиэ оҕуруолуур этэ, ону көрөммүн наһаа ымсыырааччыбын. Уонна Дакалова Надежда Петровна аҕата Петр Николаевич бэйэтэ тугунан уһанар этэ, глинаннан, туойунан. Ол кини уруок биэрэр этэ, туруу туруогун онно эмиэ маннык уруһуйдатар этэ уонна мин онно сылдьаммын наар оһуор оҥорон тахсааччыбын. Кини наһаа интэриэһинэйдик үөрэтэр этэ. Ол туохпунан бу билигин бу оҕуруону оһуордаан оҥорорбун, айарбын сөбүлүүбүн. Онон учууталбар эмиэ махтанабын. Ото киһи киһиттэн үөрэнэр диэн, оны хайаан даҕаны ол көрөн үөрэнэр эбит киһи баҕалаах буоллаххына. Надежда Павловна кэргэниниин Куонан Иннокентьевич Колодезниковтыын 36 сыл бииргэ өйдөһөн, өйөһөн, дьоллоох олоҕу олорбуттар. Хомойуох иһин, бу соторутааҕыта үтүө-мааны ыал тапталлаах аҕата Куонан Иннокентьевич орто дойду олоҕуттан барбыт. Устар бөлөх аатыттан Надежда Павловнаҕа кини дьиэ кэргэнигэр, чугас дьонугар дириҥ кутурҕаммытын тиэрдэбит. Биһиги Өлөөҥҥө командировкаҕа тиийэр кэммитигэр кинини көрсөн, кэпсэтэн, алтыһан ааспыппыт. Ол иһин бу сырдык киһи аатыгар бу биэриини оҥорорго баһарынныбыт. Биһиги Надежда Павловнаны устар кэммитигэр ыстаадаттан Конан Иннокентьевич тиийэн кэлбитэ. Ыраахтан кэлбит дьиэ хаһаайынын тахсан үөрүүлээх көрсүһүүгэ биһиги эмиэ кыттыспыппыт. Хоту дойду эрчимнээх табаһыта, күүстээх санаалаах булчута, балыксыта Конан Иннокентьевич бэйэтин санаатын кытта үллэстибитин эһиги болҕомтоҕутугар таһаарабыт. Таатта оройуонуттан сылдьабын. Бииргэ төрөөбүппүт онуобут. Мин бэһис оҕобунан төрөөбүтүм. Уонна бу үөрэхпин бүтэрэн баран зоотехник идэтинэн идэтин ылан руководящий кадра бүтэрэн 89 сыллаахха Өлөөҥҥө кэлбитим. Уонна манна кэлэн бараммын бу зоотехник идэбинэн куруук тыаҕа, ыстаадаҕа сылдьабын. Уонна манна кэлбитим, Өлөөҥҥө кэлбитим 36 сыл буолла. Олордубут манна. Бу бииргэ Надежда Павловна баар буолан оттон бу туох баар бу таҥаспын барытын тигэн барыта оннук Уонна бу иһи билигин даҕаны тыа хаһаайыстыбатыгар исписэлииһинэ үлэлии сылдьабын. Оннук зоотехни идэбэтинэһими зоотехническай мероприятиены ыытабыт. Хараал буоллун, туох буоллун барытыгар Аас күһүн хараан хараалга ааҕабыт төһө таба баарын уонна основной туохпут ол бааза тутуута, күрүө тутуута оннук барыта усуха үрдүнэн буолар барыта син биир. Онно үлэлээбитим бу уже пенсиялаахпын ол да ол иһин үлэлии дьабын син биир. Дьэ бу былыргы оҕонньоттор бултуулларыгар хаарынаан дьаллар бу. Хаар диэн бу тыһынан бу тигэллэр уонна били тугун хайыыллар бу. Халыйарын иһин бу түүтүн бөттүнэн хайыыллар бу. Бу хайыар хаамый дьэ хаамый главный бутчукка бу Хаар халыҥар хайыыллар, оҕонньоттор куруук табаларын хайыы сылдьаллар манна. Чэпчэки баҕайы бу. Бу маһынан хайааннар бу хайытан былыргыларын бу. Бу туос сылдьар өссө бу. Туоһунан бу маннык кэтэллэр. Хас сыллаа оҥорбуттарый? Ырааппыта буолуо бу. 60 сыллардаах буолуо. Дьэ онтон дьэ бу Биир тугунан манныгы дьала дьэ били хайыһар курдук хаалары үгэн бараннар. Онтон бу былыргы буолатта алаҥаа маннык дьэ ыаргаваа дьэ хаамый главное табаһыкка хэтии дэнэр бу. Манна буолаа дьэ билигин дьиэн хэтиитин ээ малларын уураҕын Бу туохха көһөргөр бу онно дьэ табаҕа көлүйэн бараҥҥын ити курдук бу бу була таба тириитэ бу ону була дьэ бу кырпалаан кырпалаабыттар түүтүн Уонна дьэ билигин бу илитэн бараҥҥын дьэ бу уһубатын дьэ ылаҕын. Оччоҕуна харыы харыы буолар барыта. Аамай дьэ үлэлээх туга дьэ бу бу билигин уже бэлэм хатарыллан тураллар бу. Аамай аамай главное дьэ бу харыы буола хаалар дьэ били харыы таҥаспыт. Бу хаамай дьэ билигин бу бириэмэҕэ ровно халгыҥҥа хатардаххына дьэ бу үчүгэйдик үрүллэр. Эгэлэй, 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 Нэннэни оракин, нями карбалдыкки. Хилекер үннеги, эмнегер хукки. Эгэлэй, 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 эгэлэй. Айаканардучи, гудейканорочи, Эддерикечи, эбинкилбиби. Эгэлэй, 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 эгэлэй. Надежда Павловна уран тарбахтаах талааннаах маастар. Ону сэргэ туохха барытыгар көхтөөх, уус-уран самодеятельность көхтөөх кыттааччыта. Өбүгэ үгэһин утумнаан барытын оҥоро, бүтэрэ, оһоро сылдьар дьиҥ эбэҥки далбар хотуна. Кини өйүгэр-санаатыгар туохха барытыгар көмө, өйөбүл буолбут кэргэнэ куруук өйүгэр-санаатыгар баар. Оруһуо хаалыыр ой-ой, үөрэх этэрбэр ой-ой, өбүгэ дьоммут ой-ой, кэлэхтиилэр ой-ой, сайынныыра ой-ой, күннэригэр ой-ой, таба мүөрүн ой-ой, китиэмэҕэ ой-ой, Киллэрэллэр ой-ой, тойтоҕоркоон ой-ой, тугуччаным ой-ой, көтө дайа ой-ой, ойуоккалыыр ой-ой, ойуоккалыыр ой-ой, ойуоккалыыр ой-ой.